Hi guys, good afternoon. Nyami kanyo kanyo fresh water nga crocodile ra. Masigan no chow yo fresh water and salt water. Kachaw. Yo salt water. Medyo dakal ju masigan no ju. Yan. Yan yo salt water. Gulpe kadakal na. Yo fresh water crocodile je. Kaya mo pa innovate dyan tayo. Nyami kanyo Avalon Zoo. Masingan no. Yan nyo kayong unikyo. Umandara ka next. Yo. Ayan na, paano yo? Heki na, Please do not throw anything to animals. Ta delikado. Mate nga ram. Next. Gio next. Inanek kwa. Inalinta. So, naklala kasi ta kunyan. Nakawet na nga. Inalinta ko lokom. Nyampe kunyan na crocodile ka, inalinta. Diyo ba isa Indo-Pacific crocodile kanu. Namagahe yung style ding eh. Sumuk na. Kwa. Ginano kaya nyo kanakal ko. Hanikin mo? Na. Nanado sumuk na. Be, ay afo, kurog bayang. Fermi, yung ano yan, kwa, Bornean Falls. Ang punot ta falls. Na mo papig dudong na. Next. Ay afulong, marimaklay dyan, tabaka. Bawal yung Last nga zoom yun, naklay ka dyan. Tani. Ge. Pay, sakto niya, tara kanyo Philippines. Masingan no yo, Philippine fresh water crocodile. Medyo pasitam. Isin mo na. Kilikit to si Muna. Kilikit to si Muna. Hindi pa isa eh. Hi. Dalawa rin ito, makakangkanta ulit yun. Inalinta kaw. Yo danun chaw inalinta. Yo pa isape bayaw nga Philippine water crocodile. Jeye. Siya pa street yung ano. Yan. Yo pa dakal yo dunguna. Yung baba. Pero inalinta. Uy, AJ, makalay. Yan. Bringkaw. Nabisin mo kayo. Why, pa kami ikaw. Inalintay, damo. Sakay. Nababa. Nyapya ba kayo nyo kanakang ko? JJ. Hindi pa yung Philippine Draman. Na, i-explain mo pa, ino niya masinga mo. Na, lug masinga mo. Pinibestang muna. Be. Fermi. Kurog ka, galigit. Tutsi si muna ka. Marinula ko mga si tata, medyo niya nag-green nyo, danun na. Yan, lumot na. Next stop. Ito mabit. Baka niya, pero kanya. Tumitin. Yaw ko, warahi kira. Kwa ka pa spectacle kaiman. Tira na, bali dua dito, dua. Namo talaga yun. Ala, inerig mo ka na. Dua dito, dua. Wala na, mabatog lokom. Namo masitan balat na medyo, Avalon Zoo yo kwa. Yo, marabutit tira. Uton, marabutit. Karo balat na, marabutit. Chow. Namo gafe, marabutit. Gastig ganyo. Be, bidyan na ba? Yaw, kagita na isayong. Ngayon to, pidoy, dunggo na ako, warahi kira. Rino ko ruma ito masitata kwa. Ta medyo nakahisit yun na dun. Baba nagkaganga. Yo, pay. Misingan nyo no, do not tap the glass kasi no nabasim soyaw. Awanin na, balabalin na akun. Yan, pareho din. Dakal yun, dunggo da. Trido. Yo, pay. Siames crocodile. Yan eh, hanggang nga ka. Hanggang nga. Okay, naganas yo animal sira kanyo. Tu chismosa ra chan, pwede may pakan. Yan ta tu Next. chismosa ra, pwede may ani ito. Lung. Yo naganas. Pero inalintay dalo niyo ko ano niyo krokodilo. Bukatan tira na kwa ilabit. Okay. Jay, kami, Jay. Tu chismosa ra chan, pwede bukatan niyo italong ko kayo. Pero makapapok sa mundo niya. Jojo ka naman ay. Ikaw. Next.
water. Oh, Oh. Oh. Gulo, ikaw dito yaw. alimanak na ko ay. Oh, yaw, papidu yaw kang mina si Tatra he. Hmm. Oh, yo pidu, salt water. Adi na mo, takal. Ay, ito mas dakil. Mas malaki to. Yung Oh, Pacific. Indo-Pacific, from the word Pacific, talaga dakal. Oh, Dakal yun. yun. Yun, na mo, kulay puraw. Hay yellow. Krokodilos. Makadakal mo ka? Makadakal na yaw. Yan talaga kaya ng mga Yo, tawag. yo. Oh, tu chismosa rin si Sime. Kaya ni Ki makanyuin. Tadodog. Wala, grabe ka daw na. Ay, Jay, tignan mo. Oh. Binarap ko lang yun. Ay, ripe, parang ganyan. Wow, Crocodilos. astig. Home of the crocodile balat. Ayan. Ziyat may timergo kan, nasunto kang kunyo takwa. Tanto, aron kakilala, tara nga kunyo, dantri eh. Sige. Next. Ito naman tayo sa number 11. Hindi ko na pinakita sa inyo yung iba kasi alam niyo guys, kami naman yung more explore ba? Okay, ito. Oh, yan diretso, pero marital bibisit na si tayo, kway. Ayun, yan yung uton. Pero mas yung mamanok tara susok. Oh, rin, tingnan niyo mamanok. Leto kang kalaw ko na ngayon. Super ba? Krokodilo. Oh, kanyo, may aludyo kway ra. Yung buhaya. Lamag. Pero nalintay, dami na Rakat. Yo, kadakal na. Dakal talaga. Ay, yaw. Yo, talaga ko, warahi kira. Ay, ananay, kunyoy, kadadakal ka na Grabe, inanyanan kadakal mi. Tantalaw. Kadakal na ko. Yan talaga, yo, pinakadakala na si Tamin. Tanan na may. Uy. Dakal na ko. Kunyoy, kadadakal yo, kwasan, buhaya ka nay. O, di ba, sa to, kung ko gita to, lamaya sa atin, di ba, dyan to, stool to, so, Hulog ka na. di ba, stool to sofa. Oy. Oh, Joen. Yaw. Yung mga idol. Yung mga... Yo, Mama. pinakadakal nga na si Tamin. Ikalim ako, yung mga idol. Yellow nga, Yung mga black. idol. Video, iso mo. Yan yung mga... Yan yung krokodilo, mga idol. Oh. Mga idol. Ay, may krokodilo pa. Hmm? Na, may salaman. Uy, YouTube. Sige, mga idol. Yung nga na. Sige, mga idol. Mga idol. Oh, kadakal na ko eh. Mas malalaki pa yung